Johon swimani kothoma kaham 3:16 pod. Kaitor swngcharno aswk hamjakma bai bini songdari sajlano rohorkha. Bini a sajlano poito khlainai borok bo komorya mwthangjak khlai mana twi khe Kaitor bono rohorkha. Hambai. Luke 4 verse 18 by 19. Aro hai hwnwi sajak tongo, Subraiyungni phola ano kolobjak. Bo kwrwirokni thani koktwma kaham pirna bagwi, khajakrokno khengna bagwi, chopjakrokno phiyokna bagwi, koktwma kaham ni bo khairokmani bisino sakhlaiyani bagwi bo ano chongkha hwnwi aro swijak. Hwnkhe abono ang hamjak ta. Ang Kaitorni kokthai sanai, Johon swimani kothoma kaham 3:16. Ang porinai, Kaitor swngcharno aswk hamjakma bai bini songdari sajlano rohorkha. A sajlano poito khlainai borok bo komorya mwthangjak khlai mana twi khe Kaitor bono rohorkha. Aswkno hambai. Johon swimani kothoma kahamni 3 odhaini 16 pod. Abo sobse bisi nangjak wngmani wngkha. Aro swijak tongo, Kaitor swngcharno aswk hamjakma bai bini songdari sajlano rohorkha. Bono poito khlainai borokrok komorya mwthangjak khlai manna twi khe rohorkha hinwi samani omono ang sobse best wngkha. Johon 14 odhai, 6 ni simi ai 6 pod. Hwnkhe aroni bo kokthai tongo. Angno lama, angno kwbwi, angno mwthangnai, ani bisingtwi phaiya hwnkhe Aphani oro khoroksa phano thangwi manya. Ang khe belai khe omono kok nangjago. Ang hamjakmani hwnkhe 1 Korin 13 odhai 13 pod. Khatungmani, poito khlaimani, tei hamjakmani, hamjakmani bisingo hamjakmano torkogo, obono ang. Ang Bible ni kokthai chajakmani khe Mark 12:31 ni sakno hamjak twi buino hamjak di hwnmano, o kokno belai no ang chajago.